ring Gianyar dadi sangging Désa. Ring kangge astiwedana puniki manusianya, manusianya wénten matatah, makumpulan, maotonan, makala-kalan. Nggih, kadi punika. Suksma. Tetap seperti janganan. Janganan, tapi tetap janganan. Terus. Yadnya, napi madan yadnya? Makejang nawang uli SD kan kuliah, uli SMA. Yadnya korban suci tulus ikhlas konyang nak nawang. Ngomongang aluh nyalanang kéweh. Korban lo, sing ada nak sing yadnya sing korban, korban, bekorban ben harus suci. Nah, kanggo, kanggo, kanggo. Oh. Nomor 3. Nomor 3. Jaga jarak. Jaga jarak. Kéngkén carané raga menjaga kebiasaan-kebiasaan. Oh, sing ya, ban bongkahé jelék-jelék gitu. Sing. Pas sing saling merebut jak nyama. Oh, kéngkén carané. Ya, jak matunangan, jak kunang, jaga jarak sing payu-payu. Mati ban mumu. Pan nambah sawu bisa ini. Kena. Itu pasang. Cakup. Ngiring cakupan tangané ngaturang bakti majeng ring Ida sesuunan sané malingga-malinggih ring parahyangan jagat Tejakula lan Ida leluhur sami. Benar. Sing madaja anak ngenteg linggih bedelod, anak nganten madaja anak ngotonin bedelod, wén anak mati menangin. Yang wén ada bedaul ada nak nganten, wén ada nak dua dalan di pura desa, dalan di pura dalem, dalan di radio, ngenteg linggih di kawitan. Tapi sing ja ulian banyak yadnya orang Bali tambah sengsara, benar, karena banyak yadnya orang Bali tambah damai dan sejahtera. Sama. Oh, ya, ini akhir ini nggak jadul. Jadul. Kamu sama urusan gagian, urusan akhir, urusan, urusan. Woi. Saya kan. Yut, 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 yut. Nah, dulu kamu lah, apa pernah laku? Ya. Urusan apa ada pengeloncokannya ya, Pak, yang masih kira. Oh, kali ini pengeloncokannya. Oh, ini, ini, Pak, yang masih naik. Ya, ulung bahasa ini. I love you, sayang. Memang bagian ngerayu nak lo juara. Untuk kamu, adik kamu bahagia di sampingnya, bukan untuk kamu itu. Ya, beng, beng. Bisa ngerayu, beng. Torpedo kapal selam, kapal tongkang muat batu. Artinya? Diapin beli bodoh, buin selam, nanging tresnan beli tuah untuk kamu. Apa? Tidak, Yori. Manira Sang Hyang Guru Reka Saraswati. Margi tan kacawing dening pangila-ngila lan katanra dening kundang sangkala. Inggih, nunas lugra titiang majeng ring Sang Hyang Kawi. Pamekasnyané Sang Hyang Aji Saraswati. Duaning titiang purun dadi prasangga matur. Dumugi nénten dadi buah. Kita di betén utawi di tebing. Bener. Ada masih telu. Ada telu. Ada makan lekad lempit. Wenang sang madué karya mamargia sané kuasa tri kapinangga saksi. Nah, telu saksiné. Ada tetelu selaku saksi yang diragu-ragu dari makanya. Ané pertama nika ada madan déwa saksi. Déwa saksi sampun. Sadurung sang madué karya nanggun ané madan yadnya. Wenang sang madué karya ngadaken nunas tirta ka Kahyangan Tiga. Malukan sami kembali suda dong. Nah, lantas ngati tiang Ida kami patur pinaka Brahmana Keli. Ngasti tiang sami muasta.